Yie mbuo mv duqv nzuonx weic zuqc i hnyangx hnyangx dongh naaiv daauh hnoi wuov koi orn yie faix jiex mingh mv nzuonx, tov zuiz camv orqc. Guangc mienh muoz-doic, haiz leih mbuo lauh gorx, mv baac jangx taux mbuo camv nyei. Ih hnoi nzuonx daaih mbuo aengx duqv buangh orqc. Naaiv se a'hneiv zipv mienh muoz-doic zungv ih hnoi guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc, fu-sux taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnoi. Naaiv mienh muoz-doic yietc zungv ih hnoi daaih taux daaih laengz zingh mbuo daaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yie mbuo hnamv mbuo nyei, mv gunv yie mbuo ih hnoi leiz-baaix mv duqv caux mbuo yiem biauv zoux leiz-baaix, mv baac yie mbuo hnamv jangx mbuo camv nyei. Laengz zingh tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz orqc. Ih hnoi yie gorngv, ih hnoi yie oix gorngv taux nyei se hnangv gaax yie yiem mbuo jiu-baang naaic yie mv duqv gorngv jiex. Mv baac yie mangc Janx lungh ndiev Janx zunh doz, ih jaax lungh ndiev yie buatc ninh mbuo haaix dauh Janx zunh yaac gorngv taux ninh mbuo E^se^ken Sou 38, 39 oc, gorngv taux gitv-gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Gorngv taux mbuo hnangv nor hiuv duqv hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou, o, mv zeiz, yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'yietv yiemc. Aa, da'yietv yie gorngv taux weic haaix diuc yie gorngv taux gorqc nyei jauv, gorqc caux mae-gorqc weic haaix diuc. Gorqc se beiv taux, mv haiz jangx gorngv mbuo mangc sou mangc, gorqc se beiv taux yietc dauh hungh diex. Mae-gorqc se beiv taux yietc fingx mienh nyei deic-bung. Se gorngv mbuo yietv hiuv duqv gorngv gorqc mae-gorqc nor, mbuo zuqc mangc taux naaiv. Gorqc se yietc dauh hungh diex oc. Gorqc haaix dauh? Gorqc ih zanc buatc dauh dauh zunh doz Janx gorngv taux gorqc, Russia nyei Janx, Russia nyei hungh diex. Mae-gorqc se dongh naaic fingx mienh nyei deic-bung. Mv baac da'nyeic mangc taux mbuo hiuv duqv Saadaan, Saadaan nyei hungh ih zanc ninh cuotv daaih nduov mbuo lungh ndiev mienh. Saadaan, mbuo hiuv duqv yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'yietv yiemc taux da'feix. Yo^han gorngv, Yie buatc fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, nanv norm forv-zeih, dongh koi ndo haic norm kuotv norm forv-zeih caux diuh domh limc. Ninh zorqv dauh dongh loz-hnoi mienh gorngv wuov diuh jung, se Saadaan nyei hungh. Saadaan nyei hungh. Ninh zorqv naaic dauh mienv nyei hungh ndoh jienv zoi njiec ga'ndiev norm domh kuotv mingh. Benx hnyouv, maaih zuqc mbuo accident oc, mv benx hnyouv. Mbuo aengx maaih qangx nyei. Ninh zorqv dauh Saadaan zoi njiec ndo haaix norm kuotv mingh, zorqv zeuc kuotv, mbuo hnangv gaax gorngv nqaaix fai imx oc, guon jienv, forv jienv, zorqv yienx nqaapv jienv. Mv koi ninh cuotv mingh nduov lungh ndiev maanc fingx mienh. Mv baac buangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx jomc liuz ninh koi cuotv daaih. Koi dauh mienv nyei hungh cuotv daaih. Mv baac ninh koi, ninh gorngv koi cuotv camx hnangv. Ninh mv zeiz gorngv yietc liuz, yietc camx. Yietc camx se mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei yietc camx ndongc haaix ndaauv oc. Mv baac mbuo baamh mienh gorngv yietc camx nor mv ndongc haaix ndaauv, yietc douc dorn hnangv. Mv baac mbuo hnangv haaix diev duqv mienh muoz-doic ih zanc. Ih zanc lungh ndiev mbuo haiz doh duqv jiex fai? Yie naaiv haiz nyungc-nyungc baengh baengh nor jiex duqv mingh mv baac ih zanc 100 nyaanh bieqc da'laatc gu'nyuoz mingh naaic, maaiz daaih yie mv dorngx hnengx. Saadaan cuotv mingh nduov lungh ndiev zoux bun hungh diex zoux ziex nyungc nyei. Dangh mbuo mangc taux naaiv ih zanc gorngv taux nduov, ih zanc mv dauh mienv bungx cuotv daaih, mv baac taux nqa'haav laanh hnoi, yietc camx liuz ninh aengx wuonx jienv aqv. Naaiv mingh douc ninh zeix mienv nyei hungh oc. Hnangv nor dangh mbuo mangc gaax oc. Donx deix oc, taux naaiv. Mv buatc gorngv, buatc mingh oc. Ok. Yie ganh naaiv buatc mv hlo, mv baac buatc jiex hlo nyei, fungx fungx faaux ngaanc mingh mv hlo nyei hnangv. Liuz mbuo mangc gaax, yie gorngv taux, haaix dauh se gorngv taux Tin-Hungh longc gorqc zoux ninh, ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun baamh mienh zieqv duqv ninh. Se wuov, ninh bungx naaic dauh mienv cuotv daaih, mienv mingh youh lungh ndiev. nduov ziex fingx mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei. Ih hnoi yie gorngv nyei se sou naaiv ninh nzutv zutv yiem 38 caux 39 yiem nzoih naaiv gu'nyuoz nyei. Mienh muoz-doic mangc taux dangh yie gorngv taux wuov gorngc nyei jauv se hnangv nor. 38, ninh yaac gorngv taux gorngv ninh, meih duqv ninh gorngv ninh oix cuotv mingh nduov lungh ndiev maanc fingx mienh gapv zunv, nduov hungh diex gapv zunv. Maaih haaix dauh? Ninh oix dorh gorngc yiem baqv bung maengx go jiex dorngx. Aengx maaih ziex fingx gan jienv ninh daaih. Ziex fingx maaih haaix dauh? Maaih Mbe^sie, E^ti^o^bie, Le^mbie, aengx caux To^maa, aengx Mbetc^to^go^maa, Gan^maa oc. Maaih ziex fingx caux jienv ninh mingh. Ninh oix dorh naaic deix hungh diex mingh gapv zunv yiem I^saa^laa^en nyei mbong, bun ninh mbuo yiem wuov zuqc daic. Hnamv mbuo daaih ei Ging-Sou mangc nor, taux hnoi nor, taux nqa'haav laai hnoi nor, hnangv gaax I^saa^laa^en mienh zungv liemh norm yunh mv zuqc buonv. Tin-Hungh ganh zoux mi'aqv. Tin-Hungh bun douz yiem lungh ndiev buov daic, bun ziex nyungc wuon-baengc hoic ninh. Hnangv naaiv mbuo mangc jienv mingh oc. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yie oix gorngv taux mv yiemc Ging-Sou weic zuqc nqa'haav jitv nyei lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi guinh taux nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc, weic zuqc wuov zanc zinh ndaangc wuov douc Ziouv Tin-Hungh zorqv Saadaan nyei hungh wuonx jienv, mv baac 1000 hnyangx jiex liuz Ziouv gorngv meih bungx ninh cuotv camx. Ih zanc mingh bungx ninh cuotv daaih ziangh hoc bun mbuo lungh ndiev mienh ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv doh naanc. Deic-bung caux deic-bung mv horpc, hmuangv doic caux hmuangv doic mv horpc, hmuangv doic ninh mbuo gorngv waac zinh ndaangc mbuo gorngv bieqc hnyouv nyei. Ih zanc doz deix waac mbuo yaac gorngv duqv mbuo nyei gorx mbuo youz, maaih mbuoqc mv duqv ziex nyungc. Naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei fiem-fingx oix hnangv naaiv cuotv, mv baac Ziouv Tin-Hungh geh jienv lungh ndiev, Ziouv laengz ziangx waac taux ziangh hoc ninh ganh oix hnangv naaiv cuotv. Hnangv naaiv yie mbuo tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih hingh jiex oc. Ziouv, laengz zingh ih hnoi yie mv zeiz fin-saeng, yie maiv puix, mv baac tov Zaangc Diex ganh longc yie porv mv deix Ging-Sou nyei waac, dongh gorngv duqv horpc Ziouv nyei eix wuov deix, Ziouv bun singx dorh yie gorngv. Se gorngv yie gorngv mv horpc wuov deix, tov Zaangc Diex bun yie mv haih gorngv mv cuotv. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, tov Ziouv dorh yie. Fungx ziangh hoc bun Ziouv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yiem biauv yie bungx nor buatc cuotv yietc norm dongh lih hnangv hlo gorx, taux naaiv bungx daaih cuotv i norm dongh lih, yie naaiv gu'nyuoz se naaic buatc mv hlo mi'aqv oc. Duqv daaih mangc mv nangc zien mi'aqv. Mbuo jiex hlo nyei, mv baac yie naaiv ninh mv hlo. Mv baac se gorngv maaih ih hnoi yie gorngv jienv se gorngv mbuo maaih haaix joux waac, mbuo mienh nyei waac ndo haic mbuo mv bieqc hnyouv, gorngv mbuo bieqc hnyouv Janx, mbuo mangc Janx nyei. Mangc Janx nyei duqv Janx nyei hietv jienv naaiv zoux daaih mbienc deix bun mbuo mbienc Janx lunx deix deix oc. Gorngv mbuo gox deix nor mbuo mangc mienh nyei duqv nyei. Mbuo mangc gaax oc. Mbuo doqc gaax oc. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'7 caux da'8, mbuo doqc nzengc i yiemc mingh. Buangv wuov deix 1000 hnyangx, Saadaan ziouc duqv yiem wuonx ninh wuov norm loh bungx cuotv daaih. Ninh ziouc mingh nduov lungh ndiev biei bung maanc guoqv nyei mienh, se Gorqv caux Mae^gorqv. Saadaan oix nduov ninh mbuo gapv zunv daaih mborqv jaax. Mienh soux camv haic, ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Saauv mv zien oc. Mbuo nyei mba'biei mbuo yaac saauv mv zien, koiv-hlen nyei sai-ziou mbuo yaac saauv mv zien, mv baac Tin-Hungh saauv duqv zien nyei. Nyungc-nyungc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih hatc maaz ninh hiuv nzengc, ninh haih saauv duqv zien. Mbuo mangc gaax Saadaan cuotv daaih ninh mingh yiem norm loh bungx daaih ninh zoux haaix nyungc? Ninh daav cuotv waaic nyei za'eix mingh nduov hungh diex, ziex guoqv nyei hungh diex doix jangx gorngv wuov, Gorqv caux Mae^gorqv caux jienv ninh baeqc fingx, aengx caux ziex fingx mienh gapv zunv, ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Se gorngv mbuo baamh mienh mbuo haaix nor mborqv duqv hingh? Mv zeiz gorngv yietc norm guoqv ziex norm guoqv doix jangx gorngv deix guoqv wuov gapv zunv daaih, oix daaih mborqv I^saa^laa^en nyei mienh, Ziouv nyei baeqc fingx. Ih zanc mbuo buatc jiez gorn hnangv oc, mbuo buatc jiez gorn hnangv. Zien-zien aeqv, mbuo mangc, mbuo hiuv duqv ninh wuov Turkey deic-bung naaic benx yietc fingx caux jienv wuov NATO nyei janx oc. Mv baac m'dauh m'norm hungh naaic zoux mbungv mbienv nyei norm guoqv naaic. Ninh yaac oix caux deix mv bung, oix caux deix bung. Mv baac maaih hnoi nziex zungv ninh zungv oix caux jienv deix bieqc daaih mborqv I^saa^laa^en deic-bung. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh hingh jiex. Mingh oc. Mingh, yie mangc gaax daaih dongh naaic fai. Ok. Mbuo doqc wuov baeqc wuov oc. Wuov deix mienv ziouc dorh wuov deix hungh diex gapv zunv yiem norm dorngx. Naaiv norm dorngx Hipv^lu waac heuc Aa^maa^ge^ndorn. Se yiem mbong oc, I^saa^laa^en Mienh se baengh wuov jiex mbong naaic, yie norm mbong oix mingh gapv zunv yiem naaic, mborqv domh jaax. Mv baac Tin-Hungh bun douz njiec buov ninh mbuo. Mbuo haiz nzauh nyei fai mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv duqv hnyouv namx oc. Tin-Hungh nyei waac laengz jienv ziex norm dorngx bun mbuo. Nyungc-nyungc Tin-Hungh tengx mbuo zoux ziangx, mbuo mv zuqc nzauh heix. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix camv yaac baac, mbuo mangc, aengx mangc yietc ga'ndiev mbuo doqc baeqc nyei hnangv. Meih oix daaih mborqv yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh hnangv mbuonx ormx ndau-beih nor, yaac hnangv nziaaux-jieqv ganh norm dorngx hnangv nziaaux-jieqv ormx ndau-beih nor. O gorngv aac, nqa'haav nyei hnoi-nyieqc yie oix dorh meih daaih mborqv yie nyei deic-bung, ziouc dorng jienv maanc fingx, maanc guoqv mienh longc meih gorqv, biux mengh yie cing-nzengc, weic bun ninh mbuo hiuv duqv yie. Taux hnoi Ziouv oix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie zaah zuqc mingh fai? Yie zaah zuqc da'nqaang mingh hnangv. Naaiv yie zoux daaih buonc mv nangc hlo. Ninh dorng jienv ziex guoqv maanc fingx mienh, ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun lungh ndiev maanc mienh zieqv duqv ninh. Mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix hlo, ndongc haaix henv oc. Mv duqv gamh nziex, maiv gunv ninh mbuo gapv zunv daaih oix mborqv mbuo, aav dangh ninh gorngv gapv zunv daaih mborqv mbuo Tin-Hungh mienh oc, mienh muoz-doic. Mborqv mbuo Tin-Hungh mienh, meih caux yie, caux yietc zungv. Mv baac mv dungx gamh nziex, mienh muoz-doic. Yie gorngv siepv nyei, yie mangc naaiv zatv jienv mingh hnangv. Baac naaiv zatv naaiv maaih deix mv mingh, yie mv duqv ih hnoi naaiv zoux hnyouv nor. Ih hnoi naaiv mv haih lorqc naaiv, yie zuqc longc gauh wuov gauh hec deix oc. Zatv loh ga'yaauc deix, zeiz nyei, zeiz nyei. Yie mbuo kungx mangc baeqc wuov, yie mv gorngv zaang mv gorngv yiemc, mbuo kungx doqc baeqc wuov hnangv oc, mienh muoz-doic. Ziouv Tin-Hungh gorngv, gorqv daaih mborqv I^saa^laa^en Mienh wuov hnoi, yie nyei ga'qiex oix baetv cuotv. Yie hanc haic, qiex jiez haic, hnangv njopc douz nor. Ziouc gorngv wuov hnoi yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei ndau dongz duqv seix haic. Mbuo buatc nyei fai ih zanc? Ih hnoi maaih deix maiv hlaax nyei oc, mv horpc gorngv yiemc Ging-Sou mv bei. Ninh zoux bun mbuo hnangv nor zoux hnangv zorc domh nauz, yie zorc zaaix zoux bun mbuo hnyouv faix deix mi'aqv oc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv fai ih zanc mbuo mangc YouTube nyei mienh, mangc wuov TV nyei mienh, mbuo buatc nyei. Ih jaax hnoi yaac maiv mborqv domh jaax nyei fienx buangv nzengc ndiev, yaac gengh mborqv oc. Mbuo buatc ndau yaac dongz seix gau. Mbuo yaac buatc ndau mbaang, a'jang kaeqv gorngv taux gorngv Việt Nam deic-bung ndau mbaang biopv mienh daic camv gau. Janx-Taiv deic-bung, Việt Nam deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung, nyungc-nyungc sic cuotv daaih mv doix loz-hnoi. Loz-hnoi mv baac mv deix sic naaiv loz-hnoi cuotv jiex nyei oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh dingc daaih cuotv jiex nyei sic ih zanc cuotv nzunc maiv yietc nyungc siang. Loz-hnoi daaih hnangv nor cuotv. Ih zanc mbuo aengx taux mv gitv lungh ndiev mbuo buangh zuqc hnangv nor hnangv. Mv baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, dorh mbuo. Yiem haaix, mienh muoz-doic, yie gorngv mienh muoz-doic, yiem haaix mbuo zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv yie yiem naaiv. Mv duqv yiem haaix yaac bungx lorz mv daux gaux oc. Se gorngv mbuo mv daux gaux, hnangv haaix nor sic cuotv, mbuo hnangv nor, mbuo mv mbuox Tin-Hungh mbuo yiem wuov. Daux gaux naaiv gengh longc jienv haic, mienh muoz-doic, mbuo mv duqv la'kuqv yaac mv duqv lueic, mv duqv bungx lorz, haaix zanc zuqc daux gaux. Mbuo yiem haaix hnangv gorngv yie nor, yie mingh mbong, mingh taux cing-jaa yinh, yiem wuov cing-jaa yinh yie longc hnyouv daux gaux weic zuqc jiex jienv lungh ndiev ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo hiuv duqv fai? Wuom oix yiem lungh ndiev ziangh hoc, maaih mienh bungx sieqv gorngv auv zoux domh cing-jaa, mv baac ninh mv jangx taux wuom guaatv ninh mingh nzengc. Yie zueiz jienv cing-jaa yinh, yie kungx hnamv taux gorngv naaiv mbuo ih zanc zueiz cing-jaa yinh nyei naaiv, mbuo mv mbuox Tin-Hungh mbuo yiem naaiv, yie dangh wuom guaatv nzengc mbuo nor. Gamh nziex gorngv, mienh muoz-doic, yiem haaix zuqc mbuox Tin-Hungh. Faaux mbong oix zuqc yiem mbong mbuox Tin-Hungh, njiec ndoqv oix zuqc yiem ndoqv mbuox Tin-Hungh, yiem biauv zuqc mbuox Tin-Hungh, yiem biauv nyei. Hnoi-hnoi jienh daux gaux fu-sux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Gitv lungh ndiev orqv haic ziangh hoc taux daaih, yiem jienv mbuo nyei gaengh ndaangc, yiem jienv mbuo biauv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei m'zing ndaangc, ih zanc mbuo hnoi-hnoi buatc jienv. Zeiz aac, sic cuotv camv gorx. Meih oix mingh haaix oix zoux hnyouv duqv nyei, mv baac meih oix zuqc daux gaux. Meih yiem haaix? Mbuo bieqc nzangc-ndaix, mbuo bieqc nzangv, bieqc yiem haaix mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv mbuo maaih baengh orn, weic zuqc geh jienv lungh ndiev ndau dongz. Ih zanc mbuo buatc, mbuo mangc nyei fai maaih ziex norm dorngx ndau dongz biauv mbaang, ndongc haaix hlo ndongc haaix hlang biauv wuonv gorx mbaang nzengc. Nziaaux domh nziaaux jiex biauv mbaang ndeic ndiangx mbeih nzengc, lomh ziu mbeih nzengc. Janx-Taiv deic-bung yie buatc maaih buonc mienh nor, ninh mbuo zoux ndiouh biauv zuangx ga'naaiv, ninh mbuo ndau naaic za'yietc ndunh nyei, ninh mbuo norm ziuh biouv gorqv-maeqc naaic yietc ndunh ndau za'ndortv njiec ga'ndiev mingh. Ninh gorngv mienh muoz-doic, naaiv mv zeiz ndau mbaang mv baac ndau biopc. Ninh mbuo norm ziuh norm nyei gorqv-maeqc njiec mingh, gorqv-maeqc dorngc ba'hlo gorx, aengx njiec mingh don jienv naaic ga'ndiev, yaac mv king. Yie gorngv mv duqv ninh yiem, mbuo mv jangx mangc gaax ninh Tin-Hungh mienh fai haaix nyungc mienh. Ninh gorngv mienh muoz-doic mangc maah, naaiv mv zeiz ndau mbaang oc, naaiv ndortv njiec ga'ndiev mingh hnangv, yie naaiv ga'ndiev faaux guaix hlang daic oc. Naaiv cuotv aav lamh, yie mbuo aav lamh taux yie mbuo biauv-caa, yie mbuo biauv zuqc aav lamh ndortv aqv. Mv geh lungh ndiev naaiv gengh orqv, mienh muoz-doic, ziex nyungc. Maaih mienh zuqc nyiemv, nguic nguic nyiemv gan jienv ndoqv mingh, wuom guaatv cuotv ndiev mingh lorz buatc ninh, wuov wuom hapv mingh mangc buatc ninh gu'nguaaz kuangx jienv wuov ndiangx guaix, naaiv buoz ngaengc daaih ngau jienv wuov ndiangx oc. Hlaax-hlaax yie gorngv mangc mbuo mueic cuotv. Mbuo yiem naaiv njien-youh gorx, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, nyungc-nyungc jauv jiex mbuo maaih hungh jaa deic-bung, ninh mbuo jiex ndaangc mbuo buatc ninh faix zinh ndaangc gorngv after 2000 naaiv, ninh mbuo nyei, meih buatc 2000 naaiv ninh mbuo fin ndiouh wuov zanc naaic ndiangx, ninh mbuo zinh zanc maaih deix zoux daaih hlo gorx, ninh mbuo jiex ndaangc zoux mbungh ziangx, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux ziangx mbungh ziangx, weic zuqc naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac deic-bung. Tin-Hungh ceix fuqv deic-bung, mbuo duqv yiem naaiv longx haic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac fapv jienv mbaeqc nziu, norm-norm ziangh hoc norm-norm qangx. Nyungc mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc sic yiem jienv ndau mbuo mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc nyei. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo mangc koiv gu'nyuoz nyei mbiauz yiem ndaamv-lungh nyei norqc, lomc-huaang nyei saeng-kuv hieh zoih caux yietc zungv nyorng ndau nyei ga'naaiv caux yiem lungh ndiev ndau-beih nyei zuangx mienh oix yiem yie nyei nza'hmien sin zinx. Mbong oix mbaang, mbaengx oix huv muonc nzengc, peng-peng zingh laatc yaac oix mbaang njiec taux ndau. Zeiz fai nqa'haav laaix hnoi, mienh muoz-doic, maiv gunv meih biauv zoux duqv ndongc haaix longx, ceix longc la'bieiv ceix daaih, mv baac se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh haaix zanc oix bungx ndortv ninh ndortv, Tin-Hungh haaix zanc oix fongv mbaang haaix zanc mbaang. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh mienh, mienh muoz-doic, jangx jienv, mbuo jangx jienv Noyaa caux Lotv mbuo hmuangv doic, haaix zanc mbuo mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh longx mienh, hnamv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo duqv maengc cuotv nyei. A'jang gorngv taux gorngv bungx siev gorngv zoux cing-jaa, mba'hnoi yie yaac gorngv jiex, Noyaa mbuo hmuangv doic gomv nzangv yiem jiex mbong-baengh. Mienh qaqv jietv, mienh mv hnamv taux gorngv wuom guaav ninh mbuo mingh nzengc, caux jietv ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo, wuom yiem jienv faaux ziouc hnangv nor. Ninh mbuo bieqc nzangv zorqv gaengh guon jienv, ninh mbuo taux ngaengc za'ngaengv. Tin-Hungh mienh, Noyaa mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, Noyaa hmuangv doic. Wuov deix ni, wuov deix naaic pou-tong mienh. Mbuo hnamv daaih wuov deix naaic mv maaih sienx Tin-Hungh mienh fai? Wuov deix yaac maaih sienx Tin-Hungh mienh nyei. Yie buatc maaih dauh janx zunh doz ninh gorngv, maaih siec nzang mienh mv duqv njoux. Mv gunv mbuo sienx fai mv sienx, siec nzang siec horngh mienh mv duqv njoux. Haaix nzang mienh ninh mv gorngv muonc. Mbuo ganh zuqc hiuv gorngv mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv mbuo dongh haaix nzang. Mbuo ganh mv hiuv, maaih Tin-Hungh hiuv nyei. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, kaux longx Tin-Hungh mienh, mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, maaih dorngx njoux, maaih dorngx sie-saeng. Tin-Hungh oix bun meih haaix norm dorngx oix maaih sic, ninh mv dorh meih mingh wuov. Dongh meih yiem nyei dorngx ninh yaac mv mingh wuov. Yie haaix zanc yaac mangc mv deix jauv gamh nziex gorx, yie haaix zanc mbuox mienh muoz-doic caux jienv bieqc hnyouv fih hnangv nyei. Hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, maaih qangx mv maaih qangx mbuo zuqc zoux leiz-baaix, ceng Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Mv zeiz zoux horpc mbuo, mv zeiz zoux horpc haaix dauh, zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Mbuo caux Tin-Hungh maaih dorngx jiu tong. Tin-Hungh mbuo buatc hnamv ninh yiem haaix, ninh bungx nziex mangc jienv mbuo, bungx norm muangx jienv mbuo. Mv gunv mbong mbaang nzengc, mbaengx mbaang nzengc, domh nziaaux zunc, ninh oix njoux mbuo. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic oix zuqc hnamv Tin-Hungh, mienh muoz-doic ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. 31, 21, daaih yiem wuov deix sou yie mv gorngv wuov, yie doqc wuov deix baeqc wuov hnangv oc. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie oix longc nyungc-nyungc zeqc naanc haeqv gorqc gamh nziex. Dauh dauh zungv oix longc nzuqc ndaauv hoic ganh nyei gorx-youz. Taux wuov norm hnoi mbuo mv nauc duqv qiex dangx aqv. Ging-Sou gorngv taux hnoi mbuo oix biaux bieqc, mbuo zungv haiz oix biaux bieqc wuov mbaengx-ndiev heuc mbaengx ndapv mbuo daic. Taux nqa'haav laai hnoi naaic ndongc haaix kouv. Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac bun mbuo gorngv mbuo mv ei jienv zoux, mienh muoz-doic, gengh korv-lienh oc. Tin-Hungh oix longc zeqc naanc haeqv gorqc, haeqv hungh diex, ziex guoqv nyei hungh diex, dongh mv muangx waac nyei hnyouv ngaengc nyei hungh diex. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh naaic, Tin-Hungh ndongc hnamv, mv baac I^saa^laa^en Mienh naaic hnyouv ngaengc haic, mienh muoz-doic. Mbuo hiuv duqv ih zanc naaiv Ging-Sou gorngv maaih norm hnoi I^saa^laa^en Mienh oix zuqc gorqc aengx daaih mborqv. Mbuo gorngv naaiv benx siang nyei fai? Naaiv benx loz nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo daaih mv muangx waac, Tin-Hungh daaih bun ziex fingx mienh bieqc daaih mborqv caangv zorqv nzengc ninh mbuo ga'naaiv, dorh mingh nzengc. Nqa'haav Tin-Hungh aengx siou ninh mbuo nzuonx nzengc yiem naaiv norm guoqv, ziex fingx mienh guaatv mingh, meih mingh naaiv mingh wuov. Haaix zanc hnangv mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung daaih America deic-bung, mingh Flaangx deic-bung, mingh Canada deic-bung, daaih hnangv nor. Mv baac taux nqa'haav laai Tin-Hungh aengx siou ninh mbuo zunv daaih, aengx ceix jiex I^saa^laa^en deic-bung daaih. Haaix jangx Ging-Nzung gorngv, norm baav guoqv naaic faaux jaax daaih, dingc hnoi ninh aengx ndortv jaax mingh. I^saa^laa^en naaic zinh ndaangc naaic zuqc mborqv zuqc caangv dorh mingh ziex norm guoqv liuz, mv baac Tin-Hungh nqa'haav aengx siou ninh mbuo nzuonx daaih gapv zunv. Mv lauh. Meih mangc taux Ging-Sou, ei Ging-Sou, dingc hnoi mienh aengx daaih mborqv nzengc. Ih zanc ninh mbuo zungv mborqv jienv aqv oc, mienh muoz-doic. Ih zanc ninh mbuo zungv haav zuqc njunh njunh mborqv jienv. Mv baac dongh gorqc corc mv gaengh daaih. Maaih hnoi ei Ging-Sou gorngv nor gorqc oix daaih oc. Russia oix caux jienv bieqc daaih, ziex fingx mienh yiem ndau, oix caux jienv daaih mborqv ninh mbuo. Mv baac mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mbuox mv dungx gamh nziex. Mv deix jauv cuotv naaiv se setv mueiz hnoi jiex jangv jiez gorn hnangv. Mv baac mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo haaix zanc hnangv nor. Mbuo nyei maengc, Tin-Hungh gorngv mbuo nyei maengc naaiv yiem ninh buoz-zaang orv. Ninh hnangv hnoi ninh oix zoux bun mbuo hnangv nor daaih hnangv nor aqv. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv mv mangc Ging-Sou nor, mbuo mv hiuv gorngv mbuo mangc Ging-Sou m'daaih hnangv nor. Cingx daaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv heuc baamh mienh aah, mbuo zuqc douc waac mbuox gorqc, gorngv yie gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv. Taux hnoi kouv gorngv mv nauc duqv daic aqv oc. Meih oix daix yie, oix daix meih. Maaih deix gorngv oix hoic ganh nyei maengc, oix longc nzuqc ndaauv hoic ganh nyei maengc. Mbuo mangc ga'ndiev wuov oc. Yie oix longc domh wuon-baengc caux daix mienh bun nziaamv liouc cuotv nyei sic dingc ninh nyei zuiz. Yie oix bun duih domh yungc caux borqc caux douz caux zieqc jienv douz nyei hungh njiec ninh ganh nyei, ninh ganh caux ninh nyei jun-baeng, aengx caux ninh gapv doic nyei ziex guoqv mienh. Kungx borngz domh nziaaux fai kungx mborqv jaax fai wuon-baengc. Ih zanc yie buatc yiem norm laangz norm mungv naaic yie mv nangc hiuv duqv ninh heuc Naaiv Patv naaiv fai norm deic-bung naaic, Naaiv Patv, Naaiv Patv, NAPAH. Ih zanc maaih baengc aengx maaih, mv zeiz gorngv COVID hnangv, ih zanc nyungc naaiv ninh gorngv cuotv daaih naaiv, nda'hnangv nor butv juangv yaac caux haih ciou, aengx maaih baengc cuotv. Ziex nyungc baengc, mienh muoz-doic, gengh gamh nziex haic. Mienh muoz-doic, gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv ziepc zuoqv, gengh gamh nziex nyei. Maaih mv deix yietc zungv aengx maaih borqc ni, duih domh yungz. Janx-Wietc^naam deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Wietc^naam deic-bung caux Janx-Kaeqv deic-bung gauh guaatv duqv longx. Zinh ndaangc zungv ndau-nqaai, ih zanc zungv benx wuom-domh. Ging-Sou yaac gorngv nyei, horngh nqaai zungv benx domh loc, gengh daaih gengh la'bieiv qom-qom nyei njiec biaux biaux hingh. Yie gorngv mangc buatc mbuo naaic horpc zuqc biaux ndaangc deix yaac mv biaux, dangh daaih buatc yiem daic. Yie gorngv mangc mangc naaic daaih taux gitv lungh ndiev mbuo buatc hnangv nor naaic mangc gaax gamh nziex gorngv, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang mienh muoz-doic duqv buangh zuqc deix jauv. Mbuo yiem norm deic-bung mbuo hiuv duqv nyei orqc. Ging-Sou gorngv nqa'haav laai hnoi naaic maaih deix baav dorngx ndau dongz, nziaaux zunc, ziex nyungc, douz zieqc. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc nyei fai? Ziex hnyangx daaih, mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung douz zieqc oc, mienh muoz-doic mangc longx. Dieh norm deic-bung wuom yiemx. Mbuo naaiv yaac yiemx nyei mv baac gauh zoqc deix. Mbuo mangc gaax wuov jiex mbuo nyei mbong. Laanh gau mingh taux jiex zorng jiex liangx douz laanh waaic nzengc. Mbuo deic-bung benx douz laanh nyei deic-bung. Mv baac ganh deic-bung benx wuom yiemx, ndau mbaang, hoic mienh maanh orqc. Yaac maaih douz njiec, njiec haaix? Njiec ziex guoqv mienh nyei, dongh mv muangx waac norm hoz nyei deic-bung. Za'gengh gamh nziex haic mienh muoz-doic. Mv deix Ging-Sou naaiv gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv yiem lungh ndiev gunv maanc mienh. Mv baac mbuo benx ninh ganh zeix daaih nyei, mv baac norm hoz gorngv mbuo beiv taux ih zanc mbuo zueiz jienv deix naaiv, mbuo se benx sienx Tin-Hungh mienh orqc. Mv baac maaih deix za'gengh mv sienx, za'gengh mv hiuv, mv bieqc hnyouv. Mbuo gorngv ninh mbuo yaac, yie ganh nyei muoz-doic dongh mv sienx deix, mbuo gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Yie gorngv camv nyei, ninh mbuo gorngv mbuox yie ninh mbuo oix sienx nyei, mv baac gorngv hnoi gorngv hnoi mv buatc sienx. Baengc kouv nor ninh mbuo hoic gorngv ninh mbuo oix sienx aqv nor, hnoi baengc longx deix mv haiz ninh mbuo gorngv oix sienx aqv. Yie haih gorngv gorngv yie haiz gaux aqv, yie mv oix gorngv aqv, sueih binc aqv. Sueih binc aqv oc, muoz-doic. Mv baac mbuo hnangv gorngv nor, yiem naaiv baamh gen yaac meih yiem nyei daic mingh, meih mingh haaix yaac sueih meih, yie gorngv mbuox meih mv muangx daaih sueih binc meih. Hnangv nor yaac baac ih zanc yie mv oix gorngv, gorngv camv mienh mv oix mbuo oc, mv gorngv. Liuz yiem mangc gaax 39 da'yietv, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc douc waac gorngv gorngc. Oix zuqc gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Me^sekc caux To^mbaan nyei domh bieiv zeiv gorngc aah! Yie caux meih zoux win-wangv aqv. Taux nqa'haav laanh hnoi, meih oix zuqc, baamh mienh aah, meih oix zuqc douc waac mingh mbuox gorngc, yie caux meih zoux win-wangv. Yie oix mborqv meih nyei zaaix jieqv buoz, dangh mbuo mangc jienv oc. Yie caux meih zoux win-wangv. Mbuo doqc jienv mbuo ganh mangc oc, zuqc yie an jienv naaiv bun mbuo gauh hec deix nor, mbuo mv nangc zuqc yie muangx gorngv, mv zuqc muangx yie gorngv ndongc haaix. Zoux zuqc yie gorngv dorngc nor, mbuo ganh mangc wuov. Hnangv nor yie za'gengh zoux deix deix jienv naaiv bun mbuo, weic zuqc yie mv haih gorngv duqv mengh ndongc haaix. Waac camv gorx, ziex norm dorngx naaiv Ging-Sou naaiv gorngv mv hingh ndau oc, camv gorx. Yie se zoux zeiv daaih jienv naaiv bun mienh muoz-doic caux jienv lungh nzoih mangc, mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Yie oix mborqv meih nyei zaaix jieqv buoz nyei juang-zinx ndortv, yaac oix bun meih nyei mbiaauc jieqv buoz nyei forng-cang ndortv mingh. Jiex ga'ndiev, ninh mbuo mingh buangv lungh ndiev, yaac weih jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei ciangv, caux Tin-Hungh hnamv wuov norm zingh. Mv baac douz yiem lungh njiec buov mietc nzengc ninh mbuo. Douz jai gorngv mienh muoz-doic, mbuo zungv zuqc zoux hnyouv Tin-Hungh ganh liuc leiz tengx mbuo zoux mi'aqv. Baeng ndongc naaic camv, ndongc koiv sai-ziou camv, mv baac Tin-Hungh bun douz yiem lungh njiec. Mienh muoz-doic mangc nyei fai? Yie mbuo maanc yie hnamv taux gorngv Meigaa deic-bung naaiv ninh mbuo gengh maaih cong-mengh gauh weic zuqc Tin-Hungh bun cong-mengh ninh mbuo. Ih zanc mbuo buatc ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo kaux, ninh mbuo zoux laser oc, zoux laser setv jienv gu'nguaaic. Ninh oix buov mungv yaac duqv nyei. Oix yiem ninh mbuo nyei zoux setv jienv nzangv, mborqv jaax ninh mbuo, ninh mbuo aircraft carrier wuov, setv jienv naaic, setv jienv ninh mbuo รถถัง, setv jienv nzangv-ndaic, setv nzoih nzengc. Yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv deic-bung naaiv Meigaa naaiv za'gengh guai. Janx-Taiv yaac kaux gorngv lungh ndiev naaiv Meigaa naaiv guai jiex. Guai jiex weic haaix nyungc? Haaix dauh njaaux ninh mbuo? Mbuo nyei Tin-Hungh. Mbenc ziangx nzengc. Yie buatc ninh mbuo zoux hlo jiex kaux gorngv, meih mbuo mv muangx waac, mbuo daaih dongh naaic zoux hnyouv ngaengc. Maaih hnoi yie mbuo zoux bun mbuo naaic, lungh ndiev zinh ndaangc yaac mv buatc jiex. Yie naaiv nqa'haav mingh mv buatc jiex, yie mbuo zoux bun mbuo mangc. Ninh mbuo maaih nzoih mbenc ziangx nzengc, ninh mbuo mv gaengh zoux. Taux hnoi gengh mv muangx waac, taux hnoi nor ninh mbuo zoux aqv. E^se^ken Sou yaac gorngv taux gorngv hoz hingv hnoi naaic, yiem wuov go jiex deic-bung naaic, mv buatc jiex. Maaih nyungc ga'naaiv nor oix ndaix daaih hungx jienv ninh mbuo deic-bung mingh mborqv ninh mbuo deic-bung. Ndaatv naaic i jieqv naaic camx doic mingh mv baac oix nzien faaux yaac duqv, oix bungx njiec duqv. Aengx maaih nyungc ninh nyei maengc yiem wuov yienh, ninh yienh mingh aeqv, ninh caux jienv mingh, ninh yienh dingh aeqv, ninh dingh. Haaix nyungc? รถถัง nzaatv i bung i kuaaiv naaiv daux jienv oix bouh faaux bouh njiec, ninh mborqv jaax nzangv-ndaic. Yie mbuox mienh muoz-doic, taux hnoi ninh mbuo duqv buatc hnangv nor. Meigaa naaiv mbuo duqv mienh muoz-doic mangc mv mangc beiv. Yie dingh gong daaih mv nangc zoux hnyouv, yie haaix zanc yaac mangc deix, ninh mbuo gorngv top 10 aqv. Yie mangc deix jauv naaic, gitv lungh ndiev, mienh ninh mbuo caenh njiec coi number one naaiv America, mv maaih ganh nyungc. Nyungc-nyungc jauv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux norm deic-bung yiem deic-bung, mborqv domh jaax mbuo yaac mv nangc nzauh weic zuqc hungh jaa liuc leiz mingh dangv go gorx. Mingh ganh norm guoqv dangv jienv ganh norm deic-guoqv. Taux nqa'haav laai mborqv jaax hnoi, mbuo yaac mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei, mbuo yiem zuqc naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac deic-bung. Tin-Hungh oix goux jienv beu jienv mbuo, nduqc nyungc mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei. Mv zeiz la'guaih zoux, mv zeiz la'guaih oix ei mbuo nyei hnyouv oix hnangv haaix zoux, hnangv nor zoux haih horpc yie. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haih zoux horpc mbuo naaic, mv haih horpc Tin-Hungh lorqc. Se gorngv mbuo diev kouv nyei zoux, aapv jienv zoux, aapv jienv fu-sux Tin-Hungh, oix zoux mv oix zoux yaac oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Ei yie ganh nyei hnyouv yie haiz bueix jienv njormh jienv fai? Oix zoux zoux mv zoux duqv nyei. Naaiv mv haih horpc Tin-Hungh, mienh muoz-doic, yie mbuo. Mv baac ih zanc naaiv yie mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac mv hiuv, yie yaac mv buangh yangh hiuv. Mv baac taux nqa'haav laai hnoi dauh dauh souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo hiuv aqv. Yie yaac mv zuqc mbuox mbuo, mbuo yaac mv zuqc mbuox yie. Taux hnoi mbuo souv jienv ziangh hoc, meih souv jienv wuov, yie souv jienv, mbuo mbaih jienv buangh Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo hnangv haaix naaiv baamh gen hnangv haaix zoux, hnangv haaix hnamv, oix muangx fai mv oix muangx. Taux hnoi mbuo duqv buatc Tin-Hungh mbuox, Tin-Hungh ganh souv jienv mbuox mbuo, mv zuqc haaix dauh gorngv oc. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic jangx jienv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, fu-sux Ziouv. Maaih qangx mv maaih qangx oix zuqc fu-sux, oix zuqc zoux faaux Tin-Hungh nyei gong nor oix zuqc zoux kouv deix, diev jienv oc. Hnangv naaiv nor mbuo zoux horpc Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo haiz kouv deix mv oix zoux, mienh muoz-doic, korv-lienh loh. Taux mbuo buangh Tin-Hungh hnoi nor mbuo lorz mv duqv dorngx jeiv sin, maiv haaix dauh jeiv. Hnangv jangx zuqc nyei naaic zinh ndaangc zoux zuqc nzung gorngv norm baamh gen naaiv bun mbuo yiem naaiv guangc zuiz, yiem naaiv zoux horpc Tin-Hungh, gengh oix zuqc zoux, mienh muoz-doic. Aengx mangc wuov, Yaangh Sou 20 zaang 10 wuov, nduov ninh mbuo wuov dauh mienv nyei hungh zuqc zoi yiec ziec jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz, dongh wuov dauh hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh, zuqc zoi njiec ziec jienv douz, ziec jienv douz, ziec jienv nyei douz-koiv. Yiem wuov ninh mbuo yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz zuqc zeix taux maanc gouv maanc doic. Setv mueiz hnoi, Tin-Hungh nduov baac, Saadaan nduov baamh mienh zoux mv deix waaic sic. Setv mueiz, Saadaan zuqc zoi njiec douz-koiv haaix dauh? Hieh ga'naaiv, hieh ga'naaiv daaih mienv nyei hungh orqc. Caux mv dauh douc waac mienh mv baac se longc jienv gauh orqc, douc jaav, zoux jaav zorng-zengx wuov, zunh jaav doz-leiz bun lungh ndiev nduov mienh wuov. Mv dauh mienh fih hnangv nyei, zuqc zoi njiec ga'ndiev douz-koiv. Yiem naaic ziangh hnoi ziangh muonz zuqc zeix jienv taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz-doic, yie doqc yie mv haih gorngv nzengc bun mienh porv mengh lorqc, mv baac se gorngv mbuo ganh oix hiuv duqv longx nor, mbuo ganh mangc Ging-Sou oc. E^se^ken Sou 38, 39 nor, mbuo doqc i buo nzuonx, biei nzuonx yaac duqv nyei, mbuo mangc gaax. Mv deix waac yietc zungv yiem naaic. Mbuo hiuv duqv taux nqa'haav laai hnoi, mbuo hiuv duqv Gorqv ninh daaih zuqc daic. Ninh oix zuqc daic taux nqa'haav nor. Mv gunv Tin-Hungh dorh ninh daaih mborqv ninh baeqc fingx, mv baac weic zuqc Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic nzengc saah. Zinh ndaangc Mose caux Aalon mbuo dorh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mbuo hiuv duqv nyei fai? Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic bun Faalo Hungh hnyouv ngaengc. Ninh zungv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun Faalo Hungh duqv buatc. Mv baac nqa'haav setv mueiz, Faalo nyei baeng zuqc ndortv koiv-siqv daic nzengc. Naaiv mv diuh gouv naaiv mbuo yaac haiz jiex nyei. Ih zanc yaac daaih hnangv nor. Taux mv ginv lungh ndiev taux ziangh hoc daaih hnangv nor, ninh mbuo daaih oix zuqc daic. Laauc Yaangh Sou 39 zaang 4, meih caux meih nyei yietc zungv qun-baeng, liemh caux meih gapv doic nyei ziex guoqv mienh, oix yiem I^saa^laa^en nyei mbong zuqc daic. Yiem I^saa^laa^en nyei mbong zuqc daic, ninh mbuo yietc zungv zuqc daic. Mv baac mv haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh caux ninh mbuo mborqv fai hnangv nor, kungx haiz gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh ganh mietc ninh mbuo. Yie oix zorqv ninh jiu bun nyungc-nyungc domh jangv caux lomc-huaang nyei hieh zoih zoux nyanc nyei ga'naaiv. Taux hnoi mbuo hiuv duqv nyei orqc, yie mbuo muoz-doic, mbuo hnangv nor, mv deix yietc domh guanh domh baeng naaic zuqc daic nyei naaic nzengc. I^saa^laa^en Mienh longc 7 hlaax nyieqc biomv mv deix mienh, biomv mv deix mienh sei. 7 hlaax nyieqc jiex liuz, ninh aengx bun mienh mingh youh mangc haaix norm dorngx lomc-huaang, haaix ndau lomc-ndiev, haaix norm gorqv, buatc diuh mbungv yiem wuov naaic, ninh mbuo oix zuqc zoux norm jangx-hoc an jienv wuov, bun ninh mbuo zangx sei. Mienh mingh taux buatc naaic maaih diuh mbungv naaic, zorqv diuh mbungv aengx mingh zangx dorngx, aengx dorh bieqc. Ninh mbuo zangx jienv norm horngz naaic, ninh heuc Haamaa Gorqv Horngz. Yiem jienv domh jauv nyei dorngx ga'hlen, norm gorngc norm zouv-gemh naaic zungv zangx jienv naaic, torngv jienv naaic. Liuz, bun deix mienh mingh dimv mangc, zorqv deix mbungv zangx jienv weic zuqc benx saax I^saa^laa^en Mienh deic-bung cing-nzengc. Weic zuqc nyungc-nyungc hieh zoih saeng-kuv naaic daic haiz yaac duqv nyei. Mbuo baamh mienh biopv yaac duqv, mv biopv yaac duqv. Mv baac mbuo baamh mienh nyei sei naaic mv haih guangc diuh mbungv haaix ndau, mv buatc jiex. Weic zuqc maiv horpc maaih uix, oix zuqc lorz dorngx zangx jienv bun ninh yiem norm dorngx liuz, fiqv mbuo nyei deic-bung cing-nzengc. I^saa^laa^en Mienh 7 hnyangx gu'nyuoz naaic, ninh mbuo mv zuqc mingh gaeqv zaangh. Weic zuqc ninh mbuo longc deix zinh ndaangc hnoi naaic, ninh mbuo mborqv jaax ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor maaih nzangv-ndaix, maaih lotv tangx, maaih congx. Ninh mbuo longc cang, longc ninh mbuo geh maaz cie, baeng nyei cie, longc nzuqc ndaauv, longc juang-zinx, longc mba'mborng, longc ndiangx-ndonx, longc torngv-baaih. Zinh ndaangc mborqv jaax naaic hnangv nor. Mv baac ih zanc nyei lungh ndiev mborqv jaax ninh mv hnangv nor aqv. Ih zanc mborqv jaax, ih zanc lungh ndiev norm-norm deic-bung ninh maaih ga'naaiv, maaih nzangv-ndaix, maaih congx, maaih lotv tangx. Mv baac norm-norm lungh ndiev, norm-norm deic-bung lungh ndiev daaih guei neix mbuo naaiv deic-bung, mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv, hlo jiex, longx jiex. Mv duqv muangx haaix dauh gorngv, haaix dauh gauh henv, dauh henv, mbuo mv duqv muangx. Ih zanc mbuo Meiv Guoqv naaiv daaih gunv nzengc lungh ndiev weic zuqc Tin-Hungh. Mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv sienx Tin-Hungh mienh camv gorx. Mv baac maaih deix sienx longx, maaih sienx mv longx, yaac maaih mv sienx mienh nyei. Mv baac mbuo sienx nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei, mienh muoz-doic. Liuz ninh mbuo longc 7 hnyangx naaic, ninh mbuo mv zuqc gaeqv zaangh, ninh mbuo nzauz deix cang, nzauz deix juang-zinx, nzauz deix domh torngv-baaih, fiuv torngv-baaih, nzauz deix ndiangx-ndonx, nzuqc ndaauv, buov douz, dorngx zaangh, zouv hnaangx, zouv ga'naaiv nyanc. 7 hnyangx, mv zeiz hungh hec camv, mienh muoz-doic, ninh mbuo nyei baeng naaic. Mv baac Tin-Hungh mietc nzengc ni. Mbuo mangc gaax naaiv Ging-Sou laengz nyei ndongc naaiv longx bun mbuo. Mbuo hnangv nor zuqc gamh nziex mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac gamh nziex lorqc, mienh muoz-doic, weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic naaic, maiv maaih dauh haih dangv duqv jienv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo mv kaux Tin-Hungh naaic, mbuo daaih zuqc sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Mv deix mienh nyei sei naaic, Tin-Hungh gorngv, Yie bun lomc-huaang nyei hieh zoih saeng-kuv, nyungc-nyungc domh jangv, bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo, heuc ninh mbuo cingv ninh mbuo daaih nyanc mv deix mienh nyei sei, gorngc nyei sei, gorngc nyei baeng nyei sei, ziex fingx mienh daaih jangx gorngv mv deix mienh nyei sei, bun hieh zoih saeng-kuv tengx siou oc. Nzengc aqv oc, nzengc, mienh muoz-doic. E^se^ken Sou 38 zaang 23 naaiv, Yie ziouc hnangv naaiv zoux weic bun cing yie hlo haic, cing nzengc haic, yaac oix dorng jienv camv-guoqv mienh nyei m'zing bun ninh mbuo hiuv duqv yie. Wuov zanc ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Mbuo gorngv Ziouv mbuoqc horngh, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv oix bun lungh ndiev maanc guoqv maanc fingx mienh zieqv duqv ninh. Ziouv oix zoux mbuoqc horngh nyei sic haeqv lungh ndiev mienh. Taux hnoi dauh dauh mienh oix souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yiem wuov nyiemv gueic njiec tov Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh ih zanc lungh ndiev maanc mienh hnyouv ngaengc mv muangx. Ging-Sou njaaux oc, fin-saeng mingh zunh doz buangv lungh ndiev. Jiu-baang norm-norm jiu-baang maaih mienh dorh Ging-Sou daaih bun mbuo mangc, dorh Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Maaih deix se muangx nyei oc, mv baac maaih deix muangx liuz yaac la'kuqv mingh. Maaih deix muangx liuz yaac mv ei jienv zoux. Maaih deix muangx liuz se ei jienv zoux lorqc, mienh muoz. Mv baac yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic, dauh dauh mienh zungv mbuo zuqc muangx liuz zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv zeiz hnangv gorngv nor, haiz liuz kuv fienx zuqc jiex mi'aqv, mv baac haiz liuz kuv fienx zuqc daaih longc. Hnangv mbuo mingh, ninh mbuo hoqc guai yiem, hoqc hlang yiem ninh mbuo horqc dorngh nyei mienh, ninh mbuo hoqc liuz janx-kuv hnangv nor njaaux ninh mbuo nzuonx daaih zoux wuov, ninh mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo Tin-Hungh mienh Ging-Sou njaaux mbuo naaic, njaaux liuz mbuo naaic, mv gunv mienh gorngv duqv cou deix muonc deix naaic, mbuo ganh oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux, taux ziangh hoc oc. Bun lungh ndiev maanc mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Taux hnoi, nqa'haav laai hnoi, sienx mv sienx, dauh dauh mienh zungv guei neix oc. Mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix maanc mienh, zeix lungh ndiev mienh, yietc dauh Tin-Hungh zeix hnangv, mv maaih ganh dauh. Mienv ninh mv zeix haaix dauh. Mienv zungv gamh nziex Tin-Hungh taux wuov hnoi naaic. Mienv zungv oix gueic njiec baaix mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh hlo. Tin-Hungh zeix maanc muotc, mbuo hnamv daaih mienv haih hingh Tin-Hungh fai? Mienh muoz-doic, mv zuqc hnamv mienv maiv hingh Tin-Hungh lorqc. Taux hnoi naaic, mienv zungv biaux, jangx nzung gorngv mienv oix zuqc biaux aqv. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh baeng naaic, mbuo oix zuqc tengx Tin-Hungh, mborqv Tin-Hungh jaax. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh baeng caux mv zoux Tin-Hungh, caux mingh zoux Saadaan nyei baeng naaic, mbuo hnamv daaih haih duqv maengc cuotv fai? Maiv haih duqv maengc cuotv lorqc, mienh muoz-doic. Mbuo maiv zuqc hnamv, yie oix gorngv zaqc mbuox mienh muoz-doic. Yie ganh yaac oix mbuox yie ganh mv zuqc hnamv lorqc, yaac waac. Gorngv meih zoux yietc dauh mienh, meih zoux i dauh ziouv nyei bou naaic, maiv hnangv zoux duqv. Meih yietc dauh mienh zoux i norm guv nyei baeng naaic, maiv hnangv zoux duqv. Mbuo nyei deic-bung naaic, yie m'zing buatc jienv zoux wuov nyungc mienh naaiv zuqc daic nzengc. Mbu'ziex dauh zuqc daic, ih hnoi daaih daic mi'aqv, mv bung mv daic, mv bung daic mi'aqv. Saadaan mv daic, daaih Tin-Hungh daic mi'aqv. Mv norm guoqv mv daic, daaih norm guoqv daic. Meih mbungh mbienv nyei mienh, mbuo zuqc mbungh longx oc. Yie mbuox mbuo, mbuo mv gamh nziex baac mv baac yie zuqc mbuox dangh mbuo gorngv, taux hnoi daaih hnangv naaic. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo corc mbungh mbienv, zoux naaiv zoux wuov, taux hnoi maiv gan duqv njoux. Yie mbuox mbuo, yie gorngv zaqc nyei mbuox. Yie mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo. Yie haiz janx zunh doz Meigaa hnangv nor gorngv oc. Mv zuqc hnamv, mv zuqc hnamv gorngv mbuo sienx gorngv corc haih taux hnoi corc maaih lamh longc naaic. Mv zuqc hnamv. Maaih lamh longc nyei mienh ei jienv zoux nyei mienh, haiz liuz kuv fienx ei jienv zoux, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, fu-sux Tin-Hungh. Maaih qangx maiv qangx zuqc fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv fu-sux Tin-Hungh, mienh muoz-doic, mv dungx nduov ganh. Se gorngv dongh hnangv nor, mbuo nduov mbuo ganh oc, mienh muoz-doic. Tov mbuox mienh muoz-doic, mbuo mv duqv jiex jiex. Yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, taux wuov hnoi mbuo haiz buangh Tin-Hungh nor, mbuo jangx zuqc wuov zanc yaac waanc gorngv ninh gengh gorngv zien nyei, mv baac yie mv muangx hnangv. Naaiv maiv gaax zuqc ndaangc-dorng. Mv baac se gorngv meih haiz liuz ei jienv zoux nor, taux hnoi laengz zingh yaac waanc, mv baac gorngv ninh gorngv duqv zien nyei daaih hnangv nor. Ih zanc buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih hnangv nor gorngv mbuox mbuo, daaih hnangv nor. Yie gorngv zaqc nyei mbuox mienh muoz-doic, yie gengh hnamv mbuo, yie gengh gorngv zaqc mbuox mbuo. Yie yaac oix mbuo caux jienv yietc zungv juangc jienv dongh fiem horpc eix nyei fu-sux Tin-Hungh, dongh fiem horpc eix ceng Ziouv, jorm hnyouv nyei, jorm hnyouv ceix jiez daaih. Meih ceix yie ceix meih, meih hnamv yie hnamv meih, meih kuh lienh deix yie, yie kuh lienh deix meih, buatc meih zoux kouv deix yie tengx meih bouh deix, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Buatc haaix norm dorngx meih zoux mv taux yie tengx deix meih, tengx jienv doic. Mienh muoz-doic, yie gorngv taux mbuo mienh muoz-doic oc, taux hnoi mbuo zieqv duqv lorqc. Taux hnoi mv sienx nyei mienh yaac zieqv duqv, mv baac zieqv duqv zaih mi'aqv. Taux hnoi zieqv duqv zaih mi'aqv, maiv haih goiv mv nzuonx aqv. Weic zuqc mbuo buangh jienv Tin-Hungh hnoi, ziangh hoc naaic mbuo maiv dorngx jaiv sin, maiv dorngx simv, maiv jauv qiex, maiv ganh jiex jauv wingc, weic zuqc nduqc diuh jauv, nduqc diuh mingh taux naaic buangh liuz Tin-Hungh aeqv, njiec deic nyuoqc fai faaux tin-dorngh. Dongh naaic, Tin-Hungh souv jienv jaax caax nuqv meih mingh haaix meih daaih zuqc wuov. Meih maiv dorngx jaiv sin, Ziouv aac, zuov dangh zuov dangh yie caux meih maaih deix waac mbuox dangh meih hnangv nor nor, wuov zanc hnangv nor nor yie mv cingx daaih mv sienx meih hnangv nor nor, maiv dorngx jaiv sin. Taux hnoi daaih ndongc haaix daaih ninh nuqv mingh haaix daaih nyaux nyaux daaih zuqc mingh. Oix mingh oix mingh nyanc daaih zuqc mingh. Ih hnoi yie gorngv nyei waac mbuox mienh muoz-doic wuov, jangx jienv hnangv gorngv taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic naaiv, mbuo laanh kuh lienh deix laanh orqc. Buatc haaix dauh zoux kouv haaix nyungc mbuo tengx deix doic, juangc jienv mbuo jiu-baang bun ninh aengx hoz hingv haih hiaangx jienv mingh, bun mienh haih camv jienv mingh, bun mienh aengx oix daaih sienx mbuo Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei wuov. Yie bun mbuo caux jienv gamh nziex. Yie naaiv gengh gamh nziex nyei oc, mienh muoz-doic. Yie faaux lomc mingh zueiz jienv ndiev yie hnangv mbuo aengx gox deix maaih deix baengc nor, haaix zanc yaac haiz qiemx zuqc Tin-Hungh nyei aqv. Haaix zanc nzeix benx hnoi attack fai stroke fai la'guaih njaangx ndiev lomc mienh, maiv mienh lorz duqv buatc mbuo, haiz siev nyei oc, gamh nziex gorngv. Oix mingh nyei mv baac haiz gamh nziex gorngv haaix zanc yaac daaih bangc Tin-Hungh qaqv, norm-norm ziouc bangc Tin-Hungh qaqv, mienh muoz-doic yie naaic. Maaih norm ziouc mv jangx, maaih haaix zanc yaac daaih jangx jienv. Naaiv nduqc naaiv go naaiv, mbuo yangh jauv nduqc naaiv go caux naaiv zueiz jienv naaiv dangh daic mingh nor, maaih haaix dauh lorz duqv buatc fai mv buatc ni? Haiz mv oix yietc deix norm dorngx nyei aqv. Oc, haiz gamh nziex gorngv, cingx daaih weic naaiv cingx daaih bun yie hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih bun yie oix jienh fu-sux Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Yie gorngv mbuox mbuo, yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo zuotc lorqc. Ih hnoi se gorngv nzengc mbuo naaiv, oix mbuo mienh muoz-doic yietc zungv nduov juangc nyei hoc. Ih hnoi yie dorh daaih taan deix, yie gorngv daaih haaix lorqc, mienh muoz-doic camv gau gorngv nzengc. Yie oix mbuo ganh mangc oc. Jangx mv duqv mangc wuov, jai gorngv mbuox mbuo I^saa^ken wuov. I^saa^ken nyei sou caux Laauc Yaangh nyei sou yietc zungv dongh bung mingh fih hnangv nyei. Leih mv go gorngv taux setv mueiz hnoi. Gorngv mbuo maiv doqc nzengc I^saa^ken sou, doqc dorng, mbuo ziex zuonv yaac mv gorngv. Laauc Yaangh sou mbuo yaac doqc camv zuonv nyei, mbuo mangc liuz mbuo ganh bieqc hnyouv aqv. Weic zuqc yie waanc gorngv mv zuqc mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv ih hnoi yie gorngv nyei se nzengc mbuo naaiv liuz mbuo daux gaux oc. Weic mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnoi yie haiz oix dorh mv deix Ging-Sou weic zuqc yie doqc camv nzuonx, liuz yie haiz gamh nziex haic Tin-Hungh, yie gamh nziex haic mv deix sic. Yie haaix zanc yaac zorqv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac mv deix nduov i buonv Ging-Sou daaih haaix zanc yaac doqc mangc. Yie ganh yaac haiz gamh nziex, yie oix mienh muoz-doic caux jienv yie gamh nziex deix, weic zuqc yie oix nyei mienh muoz-doic yaac caux jienv yie duqv njoux fih hnangv. Yie mv oix bun yie mbuo ndaam mengh gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mv baac hoz hingv hnoi Ziouv gorngv yie mv hiuv meih. Yie haiz gamh nziex haic norm dorngx, yie caux oix daaih taan caux jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic laanh hnamv laanh juangc jienv hoc liuz, yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh njoux yie mbuo, mv gunv yie mbuo ziangh fai daic, yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv dorh yie mbuo, bun dauh dauh haih muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo jorm hnyouv, oix maaih buonc fu-sux bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, hoqc hnamv Ziouv, hoqc fu-sux Ziouv, taaih meih benx nduqc dauh Ziouv lungh ndiev maanc guoqv nyei mienh. Oix zuqc hoqc ceng, hoqc gamh nziex meih Tin-Hungh, weic zuqc maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh hungh, taux yie mbuo setv mueiz yie mbuo buangh Ziouv nyei hnoi, dauh dauh zorqv hmien doic hmien buangh jienv meih yiem norm ziangh hoc. Yie mbuo haiz mv oix gorngv lorz jauv lorz waac jaiv sin gorngv yie mbuo mv maaih qangx fai yie mbuo haaix dauh zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv, yie mbuo mv oix daaih fai yie mbuo mv oix fu-sux meih fai. Mv deix jauv yie haiz bun jiu-baang mienh muoz-doic mv zuqc maaih dorngx aengx lorz waac daaih caux Ziouv nzaeng aqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv haaix dauh haih nzaeng duqv meih hingh, maiv haaix dauh haih nauc duqv meih taux yie mbuo buangh meih hnoi. Nyungc-nyungc dauh dauh zungv sienx mv sienx mienh zungv yiem meih buoz-ndiev bun meih dingc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi Ziouv dorh yie, yie gorngv mengh mv baac tov Zaangc Diex bun mbuo ganh mangc liuz nzuonx mingh zuotc jienv longc Ziouv nyei Ging-Sou aqv, yungz ninh mbuo ganh nyei maengc, dorh ninh mbuo ganh hmuangv doic, dorh ninh mbuo ganh, ganh longc meih. Laengz zingh oc Ziouv, ih hnoi longc baac ziangh hoc naaiv daux gaux tin Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh ih hnoi Ging-Sou.